chăng rương khiêm chăng thì dây bánh hà hai bàn bánh hà tức đây chỉ rương dương tầng ọc nế chỉ rương rồi bọc mai dương tầng ọc nế bọc bộ bố vậy tầng ọc đại dương đòi xa dương miền rục hiệp chạy trên chế pi ở tây tạc cao bạch chạm bọn đi đại dương đăng tầng ọc nế thà rương bần tóc ở tây tạc cao mình chạy cho đách là nà mất là nà sạch trấu đại thư ở chiếc xa dương nó bị mùi chùm nón tông mùi chùm nón nó vòn cỏ cỏ rương chân dùn dùn chân chân dùn dùn chân chân dùn thế là ba nhà hà nó mà sân chỉ vô cho bạp mà práo bóng phố vì nòm ôi bà tê dương nó vì miên ca đi chùm ráo nó sẽ đầy sốc nó cứ chỉ rương chạm bạch đại dương đằng tặng ọc niệu thì họ đôi bà tê thay ấy nó bóng phố nó nâng สกุลเละบัดบัดสุดใดดุขเนี่ยบัดสุดใดดุขเนี่ยเละสกุลบัดสุดใดดุขเนี่ยบัดสุดใดดุขเนี่ยฉันเปียปอนนั่งจำน้อยได้ยื่นเครื่องต่างออกเนี่ยสัตว์แต่เจียเรื่องยื่นเต้าแต่กัดบางคนนะยุทธสัตว์ขมายยื่นต่างออกเนี่ยเราคราวปฏิเต้าแต่พัดดูยุทธศาสตร์ทวีปตะกรรมดอกบาลตะโกนบัดจีดหุ่นสายเชิง ชุบทวีปตะกรรมดอกซีเอลวีปุ๊บประกอบนะบอกผัวเรื่องต่างอ้อนี่บอกยื่นในยัยเอาดอกคือปลาเปี๊ยสัมได้อย่าเล่านึกคือโยเปี๊ยสัมได้มวยบอกดังให้อย่าเล่านี่บอกยื่นสตาร์ทก็คือยัยทานใช่บอกบอกคือในยัยทาส้มดอกคือดอกซีเอลฟีนั่นคือเกี่ยวกับคือท่าบรรจับกลมอ้อยปุ๊บ จนยมสระลังตึกใดนั้นเบาปลาประชีพโรวัตตะวิ่งบอกโอ้เกิดท่ากิโยสรอบกิโยสรอบบรรจบเปี้ยบรรจบหนึ่งเปี้ยดอกหกเหนี่ยมไหมบอกโอ้เกิดมันเปี้ยบรรจบมีในถามไหมนะเอาไว้ได้บรรจบเนี่ยนะบรรจบ tầm nẹt tầm non say môi đi mình chóc say môi mình chốt say môi đại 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 rút phép mình chốt đây tầng o và dương dây dương từ tam sự than phép bị phục lục phải chập bón đại bẹp bòn nông à cà thiết dương khơi thả chỉ rút phép muối đại kêu thoa mình chết nông chung bình dương nông chung bình về tây cam về chiến nông dương khơi tầng o khnhiệt lão đi chân có kêu thoa thoa mình chết dương có kêu thoa thoa mình chết ไทยก็กรุธาทอมเชียนภูมิเมียก็กรุธาทอมเชียนเคยบอกก่อนคนใต้ดอยไล่กัมพูชีได้ได้เหล่านี้ยื่นเคยตายื่นเหมือนไอ้เกิดรวยเต้เรื่องตึกจำนวนปีเกี่ยมเอาอันนั้นมายื่นยี่เรื่องนั้นบอกก่อนนะช่างมายื่นไปไอ้ตัวเลือกตรงเวอร์มุ้ยบรรจบเปี้ยท่าบรรจบนี่หรือก็เอายวนโจเป็นบุญไข่นรวยหายบรรท่าบรรจบช่างแล้วอ๋อได้อ๋อได้อ๋อได้เปี้ยท่าดอกตรำเต้าเชียว แต่ในอวัยใดบาดเนี่ยใส่จีเสียสาดบาดถ้าดอกตรำเต้าเฉียงดอกเช้งตายยวนเหมือนเคยเนี่ยน่ะโดยก่อนคำบรรทัดดอกเช้งตายยวนเหมือนเต้าเนาะเคยเนี่ยอ่านนั่งอ่ะเอาเปี๊ยะถ้าดอกตรำเต้าเฉียงอดมีปลาเปี๊ยะบรรจบไปให้ใบตัวยกอัดไหนแบบปอนบรรจบมาเอาใส่ เต่าเตือนเนี่ยเชียดในยมสลังตึกได้ปฏิเชียดนั่งเต่าเบาปลาเต่าวิ่งเรียบบานเลยโดยเคลียร์นั่งเจอสลังตึกได้ปฏิเชียดครูนไอ้นั่งเต่าเจือเรื่องมือปฏิปดาเต่าวิ่งนะบอกผมท้ายยื่นไอ้แต่ตัวเจ้าบ้านนะอัดตรำตรำเต็มเยอะเนี่ยนะเรื่องตึกได้เจือเรื่องตึกได้เจือเรื่องระบบขมายตู้จางปีพบโลกอัดไต่ตะการหนึ่งเยอะก็ บอกกันนะปัจจุบันอดบอกปลาบ้านนี่สมัครมือทุนสายมือชุบบ้านหนูน้ามือหนูน่าสตรอว์เรื่องเนี่ยยื่นเหมือนไอ้แต่ตัวโยบ้านปีสัมได้ในไอ้ปลาปีสัมได้บอกอัพเหมือนโต้มาคือไอ้คนนี้สลังตึกได้ปฏิเสธดิสู้ไทยยื่นสลังตึกปฏิเสธกับไอ้คนไอ้ยื่นเบาปลาเนี่ยน้ายื่นสลังตึกได้ยื่นนั่ง bong bong kết mực
tăng cả nã pa phải chia chôn tăng cả nã pa mình phải chia chôn đây tăng ở đây mình lúa bọ mình là hai lang thơ pa tạ cám này mình chẳng dụ chôn cái mày cổ lúc say sạt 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 phạt sạt chìa bật dương dương sờ lánh tức đây luôn dương dương bên cẩm hoa ấy dương bao pran là na ni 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 chìa chìa rương môi đây đây ăn ai tự tua cho bán bọc bổn anh lâu dương mình bạch prau pịa thập bờ bình cho phải dương bạch bao prau pịa tàu tàu đưa lẹ chiên thì vô mấy bao phôn kê lâu sọc kê nó không đau sẽ giờ lên lâu kê chuốt này kê chấm nai pêu chỉ mi prà để không đau sẽ giờ lên lâu bong chan là ra một con ban prà bạ tàu Australia quạt tàu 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 hướng CLV nữa sư ta có trong tàu này tàu ấy chấm nai lôi khuôn ai không ai khuôn ai không thơ đầm nai ót lòng vía mến kia rương thay thân ô tê nè ai nhỉ dây phía sầm đây bà bò chửi môi khmai sả lánh tức đây hơi bay tờ tha khu quạt nó bọc ra với nhỉ dưỡng ơn ai tờ tù liệu bàn ní kia rương môi nè nè anh mình mến tùng vơ bảo dương dây thay tùng vơ nó bọc phía sầm đây ai nhỉ dây nữa cứ nè anh đang hơi đại chỉ dùn mình mến chỉ khmai bao nè anh chỉ khmai nè anh mình ai bật tù nè chết nè dô bán thế ca sở lãnh tức đấy chuyện xa nó có miên một là nạp hiếp đấy mà sở lãnh biết sở lãnh tức đấy tôi tự vinh nó cam của chiếc bay trên này dưới thật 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 nè sở lãnh chuyện này dùm sở lãnh tức đây thằng ống bao prạc tự vinh lâu xưa ủ tí hô đôi bong chan là ra một đời krom sách chạp hiếp trong bàn cho thỏa quạt chô rùm mùa dương khi ống nè hay là lâu nè ngay mà phải bấy đời quạt bàn lai prạp nó quạt tàu thư bà ta cầm quạt chong nè tâu ấy đau sai giải lê lô sau kia chọn nát tôi con trai đòi xa tức đây phải tê chết à đây mà nút ruột nó lơ hai đây kê chết xa môi đá nè chầm nay pê về liếc bao pra nè ná bao phần mới nọ dụ chôn mày có thay đã đọ bấy thay bùi nè anh đang hơi đầy chỉ riêng phải đặt vẽ po biết bệnh chóc ăn miên ăn từ đấy cướp con thế chia po rồi hôm nay tu tiên thì lộ sống ở đó mình men chia cầm hô rồi bỏ phải chia po rồi thế cầm hô rồi bỏ này anh đắc nom này anh chơi này dưới nước nghĩa là ca mà liên pi này anh chơi chơi thằng lui bỏ anh anh thơ phần nắng tay anh lui à lâu ở shop biển à nó đã à nắng đó nè na dây nè này dây chúng không mắc chúng ta Campuchia chỉ shop của nó không chúng trâu tay hiên này dây hiên từ tua kho trâu tiết bị ở đó miền tây ta thôi nhà anh này dây biết rương thao tiếp cắt tức đấy đảm bây để sao mà nói chân tí Smart có tròn ở prom đen rồng cá rốt rốt cái lô mấy mình cướp quán nè trong ở tầng phần tây thì là mấy nhóm chỉ khmai thiết sạc cam chỉ nòng niêm nhóm chỉ khmai nhóm mình ai từ tour cho ban từng vơ ban này anh nó thấy bài nắng thế khởi nhớ pro mát của con tha cái đó thế khởi nhớ cái time say si lv mv ai ná cái nó khiên son bạc chuẩn bị điệp xu mai dương khâm yên nó ná mình sờ lạnh tức đầy tê tái nâu pro tê Campuchia mình hiết nỉ dây là sao đau phụ vi chuẩn hên sai nhưng cất mơ mơ bao không niêm mai trong làm lắp mai khi ai nhở mình chẳng ăn ngủ dương trong sầm lấp không ai cái này ai hết chỉ chuyên kịch không ai tập dương dương to sầm đây cái này là hốt đó rương ấy cả đôi bỏ không ai sắp dương thà dương cất thà dương mình đo hốt đó sầm lấp cái này bao phun còn tai biểu miên ca chạm bị khang cao chạm bị khang lạnh năng hơi đây bao cái chút mưa mốc mình to tai bởi dương chia quay bởi dưới mấy cổng nứt vẽ phong của các bạn thà
អ្វីជាខុសអ្វីជាត្រូវរឿងទាំងអស់នេះខ្មែរក៏មិននិយាយឆ្លោះគ្នាដែរលើខ្លះនិយាយទួចស៊ូបាត់ភ្នែកដើម្បីផលប្រយោជន៍ប្រទេសជាតិហើយផ្ទុយទៅវិញបើយើងឃើញអង្គើដូចហេងសែនហេងនិយាយចឹងថាមានន័យខ្លាំងស្លាប់ចឹងអានឹងហើយពួកវាសត្វធូនពួកខ្មែរមិនធ្វើអញ្ចឹងទេណាអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងពាក្យសម្ដី យើងដឹងទាំងអស់គ្នាអង្គយុវជនខ្មែរក៏បើយើងតែលេខមើលពាក្យសម្ដីថាបញ្ចប់ហើយបែរទៅយករឿងនេះថាអ្នកដែលធ្វើបាតកម្មក្រៅប្រទេសទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យសុំដក ទៅយឹតដាក់ធ្វើអញ្ចឹងទៅថាគាត់បោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋទៅវិញអត់ទទួលយកបានទេចំណុចអស់ហ្នឹងហើយរឿងទឹកដីជារឿងរបស់ខ្មែរទូទាំងពិភពលោកទោះបីគេកើតនៅទីណាក៏ដោយដូនតារបស់គេមានចំណែកនៅទីនោះ សាជាជួរអូខេណាកុំមកនិយាយរឿងប្តីផ្ដាសដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអញ្ចឹងឲ្យបានអ៊ំស្រីម្នាក់នៅបរាំងក៏គាត់និយាយពាក្យសម្ដីអាពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងឆ្លើយនាឡកាមួយសិតដល់3លានសិតដល់7លានអីមួយលានអីឬគេនិយាយពាក់ណារឿងហ្នឹងឆ្លើយសួរបានលុយពីណាសិតលុយអញមិនគាត់ក៏ថាទៅទេអញដែរមិនក្រែងទៅសាច់ចិត្តចង់ដាក់ ไอ้จิตอดมีนแผลบสัวเกอีจังนอเปดักมั้ยก็ไอ้สัวเกพองนอเปแปะนี่ราคา3เลียนแผลเลียนมวยเลียนไอ้ถ้าบ่หายจ้าไปไอ้มันสัวเกบ้างปุ๊ดไอ้ถ้าลุยนี่ราคานี่ราบ่หายลุยบ่หายจ้าเรื่องประเทศจีนนูลุยประเทศบ่ได้ตานอเปหลายดักไอ้มันก็มันสัว ก็มันสู้ประชีพรวดพ้องด้วยมาอาจอยมรายแต่ปีชนะมาป้อนบุรุษการสมบูรณ์แสดงขยมกินเนี่ยต้องมาโจเลยนะไอ้ประกาศแผลพลรวดพ้องเรื่องก็ตรอหลายคนยืนอยู่ในไอ้ด้วยชูดมาแผลเมาไอ้อันมาสู้ปวดเต้ให้อาจารย์ไอ้กระบังโยนวิ่งยืนเสร็จอ่ะโอ้ก็ตรอตั้งปีตอนเกิด บัตรตอนเกิดให้เจ้าบ่มันตอนเกิดอาจอยมรายไอ้มีสิทธิ์ไอ้มาจ๊อกหัดเลขานําไปหลายดักงอมนี่ด้วยมาอาจอยมรายไอ้ดังได้ไอ้มันตอนเกิดแต่ไอ้มีสิทธิ์ไอ้มาจ๊อกหัดเลขาตูมตาจอยมรายสดักทีโอ้โหคนเป็นนี่น้องเนียมสดักไอ้มีคนในทีมวยไอ้สักกายไอ้มันเอาจ๊อกหัดเลขาติ ไอ้ตุ๊กสุปรุษเรื่องอันนี้ตัวเองว่าที่มันเอาไปยืมปอนด์เอาซ้ำพวกไอ้ขับตีนั่งให้จดจำปั้นหนึ่งตึกได้กระทุ่มจังเนี่ยเรียกซ้ำนั่งงบตึกงบตึกโยตตั้มมาพวกไอ้จอยมาไอ้เนาะงบตึก ไอ้ยนต์ตัดบ้ามตามเตจ้องไอ้กี้จ้องจำไปกูเทยตัวนี่ตีบ่อยเงี้ยหูหายไปบ่ผมสลังตึกได้ปฏิบัติไปตัวยึดจุด ไปตัวเจ้าถึงเจ้าไปนอนไปพักได้สัปดาห์ยังก็ต้องมาอย่างนั้นได้สุดก็จำตัวใจอะไรตึกเยอะนี่เรื่องใครตอนนี้เยอะเราใครดมตาใครได้กี่ก้าวเจงปีตึกได้ไหม
chơi ban cái không về về liên mi prạ nâng tua nè kha cắt cắt bị tê môi tê môi khuya đấy bằng hai prạ bị phốp lộ đòi thao tiếp anh đắc nom và tê hoàng anh đẹp quan đừng cắt tất đấy là bây giờ tàn anh à nâng hai đây đây là chỉ riêng thao tiếp bằng nhá ở đó là mi chào nhóm hiên thì dây hiên thì tôi không trao của đường ở này tức đấy dưỡng dưỡng tầng ốc này bọc hồn mà thì chìm good morning brother bà good morning bố bố mến lương thay đó ấy nâng là rôn tài cửa thân ạ chìa môi chìa môn cửm rốn môi nì bù trời bà xuống đây xâm lệnh đạch đạch xong xong tốt bạc kháng xong internet mà nâng mù là hết ấy ấy bạc rồi vì được xong chìm riêng kháng đau cho ai nên dễ chuông các đạch chẳng tàu mà nâng mù là hết ấy thì rưu môi có nâng bà tê cam bà chìa nâng kì thơ cả chay ra anh sẽ ná vẹt phòn lòng rương dương này dễ đang bay dứt thì thoa ca bất ấy thằng ọ nâng vì cái bật rồi cái thư anh mình đang xem đang cái bóng ổn rồi hoàn hảo ta ở với đây xem trong bình tranh mà tế vẽ con đường rương tức đây chỉ rương dương tập ọc niên ý cho chủ đề bà qua nhà hai rương con tại dương sở lãnh tức đây phải tê chiên con tại dương nông kia trong api tức bị đồng tài dương ai dương nương chỉ chôn ở tiếng bay dương chỉ chôn bao phải đầu vốn vốn khơi nhé hãy dương mơ tưởng vớ dương khơi chẳng ọc như thà miền tại vía nó chỉ vuông và vì trao không ai dương chẳng miền buộc nâng hơi tưởng vớ để đất non nâng cắt tức đây ở vuông là bây giờ xàm nái nâng hơi tập cô hôn nâng hơi đã là căn cắt tức đây để xàm nái nâng hơi bán chia trao không ai thảo cắt thảo tiêm hơi chập đạ cúc là bởi dương cả lấy khơi hướng chập đạ cúc đi bọc ôn chẳng miên là bộ nó chỉ vuôn bọc không niêm viên chỉ khmai về mến thường chẳng tê anh đang dốn tàu tam tùng vớ sróp ở khơi trước bác nó nà mất nó nà sạch trâu chẳng biết xâm đấy nè ái nghỉ dây rương phai nhà hà bà tê chết hơi bẹp bọn nó xì ở ví dưới cái hơi rương nẹ nạ đặt nẹ nụ đó dương dương khơi tập học niêm chẳng bọc vô này nẹ nạ đặt nẹ nụ đó rồi bồ rốt sông ở đỏ mình mến bồ rốt sông ở bệnh chọc hơi chào quạt triệu tiêm chào quạt bạc rai thế bồ rốt sông ở đỏ hơi ở đỏ ní về sớp nồng cao mũ phiếp áp hỷ bọt mình men đo hay mà trao mình men là giấy bịa thạ xong bằng chọc thằng thì mà pay nên đường si vì ấy ná hay mà sẽ ná lè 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 mà mình giấy mẹ chuyện dùng nó bao prai ná ủ tiêm ấy ná dưỡng ớt ai từ tua cho bàn thế đường ăn gì say tao hao tạ đỏ nó xua thạ nè na đã nè nắng đỏ bà sớm chấm bao nè na đã nè nắng đỏ khluôn nóng ban thì dây ta khluôn nóng xong ở kế đó chẳng thấu tại đó ở sớm nóng bồ rốt xong ở đó hay đó hai cầu lúc phép áp thì vọt nóng khám ai tờ thơ khá nhóm thay hộp liên nẹ nó tớ bật chút tớ lọc mà cái nóng ọ bà mang ta chết bay liên nẹ sớm cho bắp mình sớm cho bắp tớ thay tớ bật chút nóng hà nhà hà hướng ai chuôn trong cái ai này ta hướng con đi bố ai anh liên biên kế này chuôn à vậy để bẹp con trong chồng ca cả su rộm mơ tán này chồng ca cả su con hay ta bố ai liên biên kế này chuôn hả anh bạch thảo đưa anh nó khẽ và tên chuẩn lưu thảo chuôn bàn na hộ con đấy hộ con nó liên đấy ai chuyên liên đấy ai chuôn lôi ai cho xây một năm ông rút ba thì bọt liên tức đây kế
Ông đó tao vinh, anh đó đam cơ su vô tao vinh vô tao cắt đam cơ su mai anh vô tao nà vô tao. Mà anh sẽ đài nà tao. Chẳng hợp với đại anh mọc chút bạp. Đưa con tra tặng ơ bằng cao. Các bọt nâng phải chia bộ rọt cam phải chia bộ rọt cam phải chia miễn đăng này nà. Đói xa à thao tìm mê đất nó mỏ ngay nâng. Út luôn chia nơi dụ rọt trai cam phải chia tao mong côi dây tầng mai ở tao tầng cồn. เอาเกินเยอะจังขมิ้นบอร์ดเต้นนะสลังขมายจึงขมายไอ้เป็ดโคนี่เกินเยอะเต้นเกินเราเพียสันเกินเยอะเต้นเกินเยอะจ้าขมิ้นเออเพียขมิ้นเนี่ยดักนอมนะสลังปูรอดครูนไอ้เชียงปูรอดเนี่ยดอกเต้ยนะกาเปียเนี่ยปูรอดครูนเยอะนั่งไงกาเปียครูนเยอะอาลางตามจึงข่าวให้อ่านข่าวอันก็จะเยอะได้ ไอ้ก็ได้ไอ้ก็ยัยได้พิซซ่าไม่รับนี่บ้านแต่ปนตายกันหรือวะเนาะถ้าเอาเตี๊ยบจอยมายไอ้อันวัดเธอโดยเปี๊ยบบ้านไอ้เคสบอร์ดเต้นนะสลังขมายจิตขมายไอ้เมื่อวอบเลียนเนี่ยแต่เธอชมไทยอ่ะไอ้ยัยนั่งไอ้มันขอบเลยมันคู่อ่ะทำบุญเวียเรื่องอ่ะช่วยติดท่อ นั่นเลยโกยเครื่องต่างอ๊อกเนี่ยตาบองโอนได้เธอขยมไทยรอบเลียนเนี่ยเวียนยัยล้างขมิ้นบอร์ดเต้นนะสลังขมายขมายโจบอกขมิ้นบอร์ดเต้นนะสลังขมายก็ว่าไอ้ปะดอเธอขยมก็ออกเลียนเนี่ยจังโยตักได้ตรงตาเอายุนเก้าสับหมุนชนะโดยมาเท่าที่ไอ้สลังขมายจึงขมาย นั่งรอสังครูกรรมไปเชื่อรู้พัดพี่หรือเปล่าปลายบุญใช่ให้อาลังตามจึงข่าวไอ้บ้านมึงโกงเต้นเหยื่อเนี่ยเกิดดังว่าไอ้ก็เกิดสังตึกได้ไอ้มันบ้านมึงยึดเท้าเทียบนั่งเต้ให้มันบ้านโยครัวซาปะปนโกงกับด้วยไม้ไอ้ตัวสมานเหยื่ออันนี้ นมกไอ้กำปิ้งห่อไม้เคยเนี่ยอันนี้ขอเพลงมินคุ้ยตามจึงเขาโดยซามิ้นประวัติจะสร้างนมนึงโดยซามิ้นอ่ะไต่ตะการนมนึงอ่ะบ้านบอกองค์ขมายตูแตงเป็นพบโลกก็ได้มันรู้อ่ะเนื้อปูอ่ะเท่าเทียบก้อนเจต้าดาวใส่สโลเกโดยสัตว์ชวนดิโดยมันดูชวนดิน่ะ ตัวก็ดอตีนากระไรมันนึกมีการขมาเอียนได้ดาวใส่สกีปนตายนี่จีเรื่องได้วิมีนประวัติศาสตร์บัดมกมกจ้ะใช้แผลชนะหมายมือบัดประมาณใครผู้อ่านหนังสือได้เอียนขมาเลย จังไงเหมือนบ้านเท้าโยเปียเลยนะส่งบรรจบทั้งไงที่มาเพย์ไอ้นะเจงมาเยอะให้เดียวเนี่ยเจี๊ยนยมใส่นะมาปลายไหนก็บ้านมันเยอะเพียงนั่งเกี่ยวไอ้ดอกจังให้เขารู้เพียบอ่ะพี่บอสไอ้ก็ทำไมหรือไอ้กองตรากระดุยไม้ไอ้เนี่ยขบัดไปจีบรถกรรมไปเจี๊ยนเนี่ยไอ้ทำไมอุ้มสมานก็ลุกมันจะได้เรื่องนั่งอ่ะ มีในทำไม่ใจไอ้ประกาศกองตรากบฏไปเชื่อประกาศกรรมไปเชื่อเนี่ยมีในอย่างไม่เจ้าเนี่ยมันจังสกสิทธิ์เวียเหม็นจีเรื่องคลายทนอเต้ตอนหนึ่งจมน้อยได้เรื่องคือกระไรเครื่องต่างอ้อขณีเจ้าเทียบบอด ยังจ้องยัยกาบตะได้ขมายคือขมายรูนเอาไม่ชั่วตาได้ขมายมันนัดตาได้รูนเอาเหมือนขมายเลยนะยัยอย่าชั่วบ้าหรืออันนี้นะได้ขมายคือขมายรูนเอาบ่ได้ขมายชั่วตาขมายให้เหมือนขมายรูนเอามีอะไรบ้างบ้างเกินมั้ย ในไทยอย่างไม่อย่างนั้นอัดมีนปีเปล่าปีไปจับเลย
Some no boy, no, hay trong rup phép bọt. Hả vậy là tạo bằng rương. Tăng xa là bạc cò, tăng bà chia bố rốt khăn ông bà tế. Rùm tăng nẹ ta là bạc cò thay đại con này dây thả. Xì mơ xì bà hốc bà đá ơi. Trong ạ phì bọt được luôn ai. Xâm khăn cứ bán sẽ cái đấy sốc khăn ông cửa hai dương. Của ai vô lất. Biết mà mắt này. Đấy cái đấy này nó là đại con không mênh cao. Nó còn sống nó. Còn chỉ xa là bạc cao còn giấy nó. Còn sống nó. Của ai mình vô lất. À cha cha. Đấy đất ngon bánh bỏ anh ạ. Đi bảo đi bảo học đi ấy đâu. Xâm khăn cửa xa dương bán sốc hết phì bọt luôn ai. Còn nó ngại sắp không ai bán đi. Ít nuôi mà bố ả thao tiệm. Hà nâng khăn ông bà tế con dưới bà năng. Áo bà tế kê bênh bì phốp lô tầng ọ. À với đấy bắt tức đây khám ái, bắt tiết xa khám ái. Kê tiêm tia rương tức đây ní chìa rương tầng ọ khía. Khám ái tu tiang bì phốp lô. Mình mến đôi bố ả thao tiếp ai nằm và rẽ xa mà nãy cắt tức đây ở tên chân thế. Bố không ai chung với phốp lộ. Gót ớt trong căn passport đầy miên xỉnh chết ni xỉnh chết nụ phở má này. Còn đây cả lại tê xa nồng phê về lia đầy thuốc ba gót. Ở gót liệt ngay bị sốc cầm nào. Chẳng rương tầng ốc đi. À, nè anh chỉ nè đắc nôn và tê phất và cọt mến. Ất mến vô rương lì dây lên sao đây ta vô màu. Rẽ xa mà nãy bọc bạc phải chia bố rõt chẳng thế. Trâu chạy ở đách nó nà mất nó nà sạch trâu. Ôi bố rõt khuyên cho bà. Ủ tí hó đôi chứ rương. Và mô lôi thơ sai của bát bồm đài. Nè. À lâu bây giờ bà bác bế dương khơi bà tê kê nê nê không phốp lốt dương khơi nhỉ ta. Bà tê mua chỉ nuôn cái thơ là bóng à. Cái là hốt đau thơ là bóng mà bổn. Hai bàn cái thơ phô tàm bóng đài. Chứ dương mình khóa bây mình khua xả máy nê dương khơi tặng ọc nê ta. Đâm bây ra xa cái đây sắp tay chết bà tê chết nê. Mua được mấy bậc bậc con dương thấu thơ sai đời vẽ pon là khách đây sừng khâm thay ná cô rồi bỏ phải chia poro chia sai dương ở bậc bậc con mà ôi phải chia poro trong tốt chất mà hay mà tốt chất dương thấu thơ ấy mấy nó thức sai plau prom đen tranh châu tam chắc chắn đấy mà dương bà ba biết dương năng ở poro chưa trẻ dương thấu thơ là bom. Ấy bẹp bọn thơ là bóng tiết thấu miên chấp bạp. À vậy đây phía kì mình mến ai cả tao phía kì tiết thấu trái phía kì vô mà ạ đúng nè vọt. Hướng ơi. Ôi vì xóp mình chấp bạp chết on trả chết bất bạc cọt. Đây không ai miên bảo mán ôi miên bảo năng bất bạc cọt. Ôi phải chia bố rốt tu tương phì phốp lốt kì tốc chặt bàn. Tại phía tôi vĩnh. Anh ấy vì thơ sấy. Thơ ở mai tốt chất ba nó khó bỏ một lưới mình nó không có bài cát nó xong dưới chân mình đang bài ra vì vô lưng tờ thơ xây hay tiêm tia à lưu luôn nó không phải tên nó bắp phải chia bộ rốt bé con rương bác hai rương ấy nó chùm rất khía tiêm tia khía ở chỗ bé chỗ này tăng xa xa riêng sâu tăng vì mà là ai tâu lang tâu thơ thơ xảy bằng này cho hạ bằng bốn ảnh tôi mát dưới ta. Tớ tuôn bóng bốn lưu phèn ca nổ. À lâu mình mà nà anh dây tiết tớ à cho em rài. Campuchia tớ tuôn bốn lưu phèn ca. Mình ở đây lúc à lâu mình có một loan mốt lưu anh dây tiết tớ. À thao tiệp. Mình có chi bóng bốn lưu vô tớ nà. À hỏi.
lối vô tao nói ở hai mấy con má đau bà mô sấy mua là thích cái đuôi mai ấy sấy cái đuôi má à thao tiệm vì môn cao kim toàn thơ bóng đài nó số rót tha bị ba bà hôn bôn lừa phanh ca nước đuôi má à tiệm hai bọn chơi yếu nó sân trai như rót nạc rìm đô cửa rìm mía hợ chị sân tạ mà sắp đa sa chết mỗi câu chết ấy ná đó bà man khai từ tuôn ban bà man này hai lưỡi hai miếng nó vô tay ná lưỡi vô tay ná bố ả cho em rai rồi mà bố ả thao tiệp hai lúc mà bà cán mù là thích cái đuôi mai anh xây à nâng ơi rút phiếp đọc đô tức đây là xàm ná sa đo đo tức đây là sao nãy nó lấy ai song kia mà chích mía chích rai chích cặp đây chơi vô tam chất chia plot anh hô tức này dây mình ban đánh plot pra rốt cao sọc ơi đối mà à thao tiếp dưỡng ai từ tua cho ban thì đâu rẽ sao nãy bay bot nó phải chia plot mà chia bay nắng luôn mình chẳng hình hình ốc nhà nấu khmai đó xì ở vì lên đặt profile quam trô tiết hỏi cái profile là nè chặt nè quam trô CLV bì môn bất bỏ ra bởi dương cả lấy khinh tức đây thì rương dương tầng ọc nế nè bà không ông nhà chôn chết khmai ọc nế dương cất mơ dương cua dương pro tức đây tao kê ao chết sợ bánh tao kê dương ngọt tao đau hủ nó sọc kê xong ấy chứ chết mai dương đang sợ lạnh tức đây chào thiên ao prach chào ấy tao hốt bắt đinh thiên prot prach hốt tao đau nó sọc kê xong ấy bọc xong ấy bọc ổn mai dương thật tức thì chết trai cổng dương kia nã sạp xa và dương kia nã mà sẵn cruo mà rộng đọc cam và chưa ở rút phát bí rồi bọc lãnh tui xa mến á mày mà thôi pro đang chẳng đi sắp mà phây bay tao làm yên thế trong ôn phép ai vuông tao anh cứ tao cho sinh ấy à chân này anh cứ cho sinh ấy đấy anh ăn miên con tra có bọt pro rốt anh đi anh phép cho ngài pro anh tao đang on tra chiếc anh nó mà sọc cho băm chứ ngại cho sinh nhé đấy anh nó mà ngại khá mà nư anh ấy cái ông thơ ấy thơ nè miên bán tạc rông cru xa luôn ấy à phải chia bố rốt anh tao thơ khi nhóm mà nà ngọp tức tao thơ khi nhóm thay hộp cho băm cái băng cháu cái chắp đã cúc gì tôi với những miên cất ớt cất ở lý hay mừng dây sao miễn bò được tê là sẽ lành khmai chứ khmai cứ đứa khmai cho em rài như tao bóng ra vì xây xe thị bản vì rửa nóng vì khớ nó lừa cốt tầng ọc nè hay tăng ả lan cao con ta làm lần khảo kế nước tao biết á không thấy hướng thao kiếm tiết á kê nạ đang bò tê nóng kê mà khai bắt tức đây kia mình sẽ lánh ấy, tức đây lánh tức đây tại anh bỏ anh sẽ lánh tức đây bắt đọc mến á à làm tạm trường cao hả anh mến ôi đọc mơn nẹ sọc cho bạp thế nhưng mà suy nắng ách nắng can cố được cái đó pinh phải tê cam và chia hả anh ấy đọc mơn sọc cho bạp còn ấy là ông mà phía mà dùn chôn mà cắp tay đọc phùm không ai anh mốt mát ấy à thao tiệp anh miên dây tức ai mới đai khứ khmai tao cắp yuan đó sọc yuan ọt không mấy nữa cắt đi chẳng à rương rương tầng ọt nóng bọc ổn bởi dương cả lấy khơi à lang ta chương khao lang phliếm sẽ ta miên rương
ซาตะมีเรื่องยวนโจมมากับฆ่าดอลภูมิฆ่าบ่าวๆเพิ่นซุถ้าเวียเวียเอ่อក្នុងនាមប្រទេសមួយដែលមានអធិបតេយ្យជាតិមានរដ្ឋាភិបាលមិនប្រដ້ອຍធ្វើចឹងហើយបើយើងនិយាយអត្រាសួរថាខ្មែរមាននាំគ្នាទៅហាណូយស៊ីនៅហាណូយអាចនៅហាណូយកើតកូននៅហាណូយអត់ អត់ប៉ាសពតអត់សំណុំចូលស្រុកយួនគ្មានបានទេបងប្អូនអានោះមួយយើងទៅធាត់អត់នេះតែពួកគេចូលមកស្រុកយើងចូលមកស៊ីអាចនឹងកាត់កូននៅកណ្ដាលពេញប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងរឿងអត់នេះយើងអាចទទួលយកបានទេធីម៉ាធីម៉ាឈែមពួករឿងអារឿង 23 ដុល្លារអីទាំងអស់នោះ ពួកវាដឹងមិនមែនអត់ដឹងទេប៉ុន្តែបើយើងនិយាយការពិតរឿងអស់នេះបញ្ហារដ្ឋសាមណាចបានមកដល់ឥឡូវនេះហើយមកដល់រឿងដូចទៅប្រជុំនៅអីទទួលបានអាស្អីសញ្ញាប័ត្រគេអីនោះវិញអញ្ចឹងមកខ្ញុំថានៅកូរ៉េនៅអីរឿងសញ្ញាប័ត្រគេដឹងដល់រឿងប្រជាពលរដ្ឋបញ្ហាសន្តិភាពអីគេនឹងទាំងអស់នោះខ្ញុំស្ដាប់ដាប់ រឿងរបាយការណ៍គេគេនិយាយអាសន្តរកថាគេនឹងទៅខ្ញុំស្ដាប់ទៅវាអត់ចូលទៅជាសោះបងប្អូនពួកការអនុវត្តវាផ្ទុយទៅដល់ប្រាប់គេរឿងបញ្ហាសន្តិភាពនៅកូរ៉េទាំងអស់ហ្នឹងនេះការតស៊ូទាំងអស់ហ្នឹងបងប្អូនវាអត់សមាមាត្រនឹងទង្វើដែលខ្លួនអនុវត្តណាសុថាប្រទេសគេឈួតគេយក ហ៊ុនសែននិយាយអារឿងសន្តិភាពនឹងយកទៅអនុវត្តនៅស្រុកគេនោះហ្នឹងអត្តន័យពាក់ព័ន្ធនឹងអ្វីគេនិយាយនឹងបងប្អូនណារឿងសន្តិភាពគេនឹងបញ្ជាក់អំពីរឿងខ្មែរស្រឡាញ់ទឹកដីអីនឹងចោតជាឧទាមនឹងចង់បង្កើតច្បាប់អីនឹងអត់តែណាស្រឡាញ់ទឹកដីគឺមានន័យថាខ្មែរនឹងគឺ បោកប្រាស់ក្បត់ជាតិនឹងគេចោលអញ្ចឹងវិញណាក្នុងអត្តន័យប្រជាធិបតេយ្យរបស់គេនឹងមានន័យថាម៉េចបងប្អូនណាហើយឡើងចង់បង្កើតច្បាប់នឹងស្អីណាដែលពាក់ព័ន្ធនឹងពាក្យគេនិយាយអាបញ្ហានិជ្រុលនិយមហ្នឹងពាក្យមួយដែលខ្ញុំចាំថាភេរវកម្មនឹងបើយើងនិយាយទៅ អង់គ្លេសជារ៉ារីសដែលពាក់ព័ន្ធនឹងជារ៉ារីសហ្នឹងបងប្អូនណាជារ៉ារីសគឺអ្នកដែលបង្កប់ណាទង្វើក្បត់អីអីពាក់ព័ន្ធដាក់រាប់ផ្ទុយហ្នឹងបងប្អូនបើយើងនិយាយទៅតែផ្ទុយទៅវិញបើយើងក៏លើកឃើញរឿងពាក់ព័ន្ធនឹងគេចង់បង្កើតច្បាប់ថាអូភេរវកម្មជ្រុលនិយមបដិវត្តពណ៌ស្អីហ្នឹង ត្រូវកំទេចចាប់ដាក់គុកបងប្អូនមានន័យថាចាប់ខ្មែរឯងស្រឡាញ់ទឹកដីប្រទេសជាតិដាក់គុកហើយអាខ្លួនឯងលក់ទឹកលក់ដីលក់ប្រេងរក្សាណោះជាអ្នកត្រូវទៅវិញណាដោះដូរទឹកដីដើម្បីរក្សាអំណាចជាអ្នកត្រឹមត្រូវទៅវិញដូចជាក្មេងក្មេងដែលការពារមាតាធម្មជាតិគេឲ្យរង្វាន់អីអីទាំងអស់ហ្នឹងគ្នាការពារប្រទេសកម្ពុជាមាតាធម្មជាតិអីហ្នឹងទៅ ជាក្បត់ជាតិមានន័យថាអញ្ចឹងណាហើយដល់ពេលអញ្ចឹងសុទ្ធតែកូរ៉េគេយកតាមដែរបងប្អូនគេយកតាមទៅចំណាយពេលជិះបាល់ទៅរកបាញ់យកស្អីបើមើលការអនុវត្តរូបភាពដែលការពារសម្បត្តិធម្មជាតិទៅខុសអាអ្នកការពារទៅត្រូវសុទ្ធតែកូរ៉េគេឈួតអី ប៉ុន្តែរឿងនេះគេអញ្ជើញទៅសំខាន់ណាស់អញ្ជើញទៅក្រុមឯកជនអានឹងការងារមកឯកជនអ្នកចូលទៅគេទទួលបានលុយហើយអនុវត្តស្រុកឯងមិនអានទៅអញ្ដងទេឲ្យតែឯងមកចូលបានលុយក្រុមឯកជនគេបងប្អូនគេរកលុយតាអញ្ចឹងអត្តន័យពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងគេហ្នឹងអានឹងគេចង់បង្កើតច្បាប់បង្កើតកំទេចអ្នកជាតិនិយមអ្នកអីទាំងអស់នឹងខ្ញុំឃើញហ្នឹងបងប្អូន ស្ដាប់ទៅមានអត្តន័យថាມັນនឹងយករូបមន្តអីគេទៅនិយាយអារឿងពាក់ព័ន្ធរក្សាអំណាច
ខ្មែរទៅធ្វើខ្ញុំ
bất na prạ khai thay của mình tay trong người ta sọc mai đam mắt đâu mến sọc mai đam mắt đâu thế đam tạ đâu nó rê nó cho pon nó này chẳng à rút hiếp này ai này bằng áo ôi phải chia bộ rốt tạo đau thức xong kế rút hiếp này ai mấy mơ rõ mà sống cổ cam phải chia rút phát biểu bóp lại vui xa thế rút hiếp này ai đánh khám ai chênh phí sốc bằng châu dũa nó mà thôi thế ôi bộ rốt khám ai ớt bằng cát ca nghe kram rút hiếp áp hiệp bọt ớt bằng cát ca nghe chút phải chia bộ rốt chìa nè anh vô tức đây tổ công trả các bót nâng phải chia bộ rốt cam của chị à nâng hát đây đây là nè anh nâng khóc bót chết nè anh đất non khóc bót chết bó nè anh thạc mũ bởi tình sẵn khóc mấy chứ mà nè anh mình vô tức đây tổ công trả một cái công trả khóc bót phải chia bộ rốt cam của chị thế nãy anh bằng cách cá nghĩa chung phải chia bộ rốt cam phải chia thưa ở quận miền chi và phía ruộng nâu miền cá nghĩa thưa tại tôi tới với nãy anh bằng cách đây xong và tiên xây từ cái công ra cao sấp muốn chạm họ bắt nâng phải chia bộ rốt cam phải chia bằng cách cá nghĩa ni hơi chia rút phía chậm lái cho bà thà chậm nói na tôi nãy anh tham đó là sống của cam bởi vì phân biệt bóp lại vui xa hỏi nè anh o con chuôn nó nè anh o con vẫn trăm trâu thế trăm trâu tại cua xa nè anh nâng tại phải chia bó rốt ở rốt lý nè đa thơ khi ông kì nì rư mà rộng đó mà sống của cam bởi chia rốt phân biệt bóp lại vui xa rùm xóm nó ngả lan tam trường khảo bà anh tàu riêng nó bật tế anh khơi nhá rút phiếp bật tế kia ở mạch rút phiếp bật tế chương ở mạch tại trong tiếp áp thì bót nhé cái bằng ca ca như chung phải chia bó rốt kê viết chẳng ai là phép bó nâng rương đi mình bạch đào proof phép sau kê Campuchia mi son tập phía Campuchia anh chơi Campuchia cho dưỡng anh ai từ tôi cho bán thế chẳng rồi sốc là mày trong trong thì dây thả nẹ nát bát nẹ nút đỏ hơi ăn mình một tranh chal chia bót đây sẽ lãnh tới bật chia thế nè ở miền prau tiếp thao tiếp đây là đây bằng cát lắng nhẹ chia thì dũng mẹ con đang sẽ lãnh tức đây bật chia bay từ bọc prau bồ rót ấy ở miền prau biết sầm đây nóng thế nè